Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hinpen kardon pajrik no kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan pon jibang nejit kamsa non birta thepi lang pon eksinang. AP agency lapen Congress dum chalang si pherengke mai kangni. CMRF 2025 and 2026 student scholarship lapen kesugalang chi tum phan check lu kron pon. Kohora soil conservation along le lapen ke kohora rat along le chiri pharuhi da phoke PS company tum phan kipil aputhaki elections arpang klardak pen pachinang ji pusi kohora land protection satum pen ki hang pirapon Ketsingsi Kalitang Ramsing terang Memorial Trophy Cricket Tournament ang dungiti pathupon Surputer MSC Consensi along BJP kang damay kang nipon Engdeng ke thom arlong vidi phonglang so KSA branch atum hangathe kani talon pon non puthot birtang ton pen lang pon exina MLA kilik nite bokhera jokpan si karbing long kedu prexam rachari atom pen samela bangsu kilik long karjab dun pen sipai dun thekchi phan pusi dore sangse pin pen cyclem pon bomlo karbing long non kachari bom BJP atum phan ke parem bekji pupena jokpan si AP the si lapen congress atum alliance ke duji aputhak smi AP agency lapen congress atum chalang si pherengke mai ka nipon BJP tum kachari ke chok che join ne pen si labangso MLA kilik along pen smi congress lapen APLC tum alliance du si BJP tum phan parem pon bekpo bogojan along pen mangki Karbinglong district congress committee amai pu roton ingti west Karbinglong rongkhang LAC pen ke west Karbinglong district congress committee amai pu agostini hi bisi ajapun po lapen ke harwaghat lapen ke haflong aphan ke nonsi chingwai pon bomlang posi Karbinglong district congress committee amai pu roton ingti pen ningje pon kinegi phan ke lang pen lapen rada ning ke hang kado kare ke papleng je phan lapen jitu BJP ke claim ke dam ke hing nopi ka joine pini ke eletu isi national party lapen regional party hoi pen same isi press meet ke hang athema candidate mukha pangdak eblo so ke pangdak bangke ni tu congress hin pen ke west Karbinglong rongkhang bangke lage agostin hi lo lapen lada east Karbinglong bangke bukajan pen ke nili phan lo lasila solam ka do ka BJP lapen RSS atum phan ke paremji atheki latum ke chari ke chokji joine pen si englong su akhai tum semi sungnanglo lapen ke longle phelang semi konbom tanglo lasila englong so khai phan ka charai kom dunji lapen ke longle phelang aphan se pajok pen ke chabai kom dun chi phan longle phelang aphan da pajok tun pen chabai kom dun chi phan pusi congress atum pen chingki chingwai ponsi chiton sarpen ke emle kilik hotsme AP LC lapen congress ponsi alliance pu di pholong pe AP LC amai pu retire IS jai ka tharsi arjabdun pu lapen ke west Karbilong amri LC pen ke bikrom hansesi arjabdun pu si pangdak ponlo lapen ke dimaha so aphan ki congress aphan si pek ponlo lapen ki havraghat LAC long makindona mat ki thangnat semi chi parai pon pelang labang so puthak se non mangsi chingki chingwai pon bomlang bon semi alliance ki dovek pu pusi AP SC3 pe mai phurite ICJ ka tharpen ningje pon lasi rar tum semi labang so lam puthak ke mang hunang ni athi congress pen AP SC tum sai chingki chingwai pon pame chidon sharpen si labang so kilik long semi aja dun rapet pu buta alang lihin ben pachini pon thu ner kep along angding su 416 along bisu halat ko hele ye tribal atunge sudra tribal chot kalino ala akur kang jay atum anke khatriya atum kali brahmin atum kali seta hala akur kang jay atum anke la tunga pisu asota ve property ta dare pu la pena job non BJP atum ke ran council aba sarkar ke Karbi atum along di anta jor lap account ke claim jor ojilang latu atheman long lege hompoti ke tepina laposi hompoti ke tribal tunge te pavit tet nang di for fancy alang ni claim tribal tum hansi jasemet itum schedule area ke attack lo that a kaplek a munit atum anta nang tum dun pik lo lapen ke lason song kaheno ke claim of potpi nilitum APSL BJP lapen RSS apan ke perem pek nangi alan litum anti people anti tribal party penak lapen tasila BJP apan perem pek nangi pusi nitum opposition tum an abinong ke non itum congress tum mesti tot from chana tema setani tum 15 opposition parties united do asamang boss
Assam ang bom la poti dak APH BJP pen RSS pan perembek ni bop anti nilitun celang pet nonamat kacikroy Hauraghat pen haflong la sonia bangke la longnia bangke final kalilang puti non kongres tumenta pulo neli pananang pan lo ini masih APCC presiden padap ini panangan la final kalilang nangji ke Hauraghat bangke friendly contest la son do kokatek kita nitum APHLC pen ke hangbom APHLC apansi la ke pijet ni puti ni tum dah hangbom la pen ke la ke final kalilang la pen ke dak dikko bangke la ke nili methang masih contest ko APHLC pen la pen ke amri bangke la ke Vikram Hanse alangli si amri constituency pen ni contest la pen bukajan ke alangli ni to korte lo raton increase contest ko la pen rongkhang bangke la ke Agustin Inghi alang Agustin Inghi ta hapu west anato bangke congress president lo alang li contest ko la po an sino naman ke final lo ke final nilang ke Hauraghat pen ha flong dulang lehen lo Kedam tang tharin phai krep ho ani Bogojan PHEIB along Chief Minister Relief Fund 2025 lapan 2026 atangka pen suri ke chep alu Bogojan MLA Dr. Nurmur Mumin pen bori ponsi student scholarship lapan ki sigiselang bom at maphan pangrum pet pen bang pharu phida chokner ke prasir ke abang pubang phi tum phan suri ke chek alu kiron pon Mayalong ali Haman pen ke AAC MSc mukun mahata chitong dun pen si labang su chek alu simiron pon lo Bang Solong Kacharabdun, Jo Andra, Bharat Thakur, Rahul Sangma, Michael Rongpi, Basanta Burma, Vijay Gupta, Bhaiti Ingti lapen ka prek kethi dumda chitong dun sila bang so jamek nesen pen pachun pon. Bogojan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Lakhain ko Ratshok Durbagri MSc Consensi ke Parlapon Kohora Kazirunga National Park pen kachikoy not Kohora KCC Soil Conservations along le lapen ki tebok try along le pangrum pen churi pharu hinira phokep along lebang TS company atum phan ki pidet aputhak kohra land protections group atum pen ningang samsis paklang pon labang so puthak same non MLA election ra prang bangki rad atum phan klar dak pen bachini nangji kohra land protections a group atum pen Joel Ingti Larson Ingti Mindar tok bi lapen ke horen tok bi atum pen klar dak pen pachini pon kohra pen mersing tok bi Karbi Longri Abirta athe langdam lo pote ning oi meme lapen ning dunu pik lapen chiru meme khangjang athe ladak doar baguri contingency nong 26 kaparlo ladak kahora havar soil department along le kachor jordet alam ki aputhak arji ding hoi chiklo joni jon thoma por pen ke klang rok alam thela hamlo lasi Samson Singh ti nelipinpur dame Samson Singh ti lake Karbi Anglong district ke hang alang liki litum so Karbi atum phan hime jangre kadok abi atum phan longle se pathir non busili tum phanang peklo bon sita pini litum bang kinang ke pitang along le sita me bang kona so phan kachojor lapen kipi lason se litum hime jangre rong ru batum longle ka ve kachepet ahin ka ve pin pen aning ke oi kiduk sita me pini lason aputhak ta laki non council pen kaparlu department soil department along le theklor ladak inut bang hini atum aning ka hingnu lapen methang apok ajoini pen ajok kachojor det alam bang kinli tum lake kahora protection pu anchot kali rongbe rong thak amonit lapen doar baguriar lok an setame non arjulong prong lo lasi ningoi pik lapen ningkang pik labang solong le puthak nilitum klar daklar sapen kadogawe kachingki kachethan klar daklar sapla non election aprang nilitum long litik bangke nilitum hoi pen ningkang samche paklang pontek the lapen pinrem ponlo nilitum nongnam chethang klong aman ke du CM Dr. Tuliram Ronghang atihai aphan same labang solam ki puthak non election aprang nilitum aphan klar dak klar sapen nang chethan pon vegji pusi nilitum chuning ripon lapen chuning ripa dikrim thulo alang lisi nilitum phan ladak labang solam puthak kadoga ve klar dak klar sapen nang than pon pusi ning che thebar piklo lasinon nililam the lan se ripon lo donan tangde la solong le la kuma phansi ke jor lo lapen kwana bighas dolo da labang solong le ke jor lake rong group arjudun long lepin aprang ben ladak soil department along le pusi rong group sarpi sar phuki bi ki thio somart man same chethan lape labang solong le lake
aman gitu thek te galong le ladak soil department robor ki kadu kawi mondir kadu kawi ladak kapachun tang ke thek long laka aprang fisar pusar pena thek long la sila bang so long le non ke jordet la bang ke non ke prung idut la pen mang hu hak lo la bang ke jordet la bang ke DS group po phan se lang le tum pik det lo la pen la bang so long le achiri la ke chiri pharu kre pharu hinira phokep landuk la sila bang so long le non mang hu me pe non pilar nang som et la ke pilar ke som ke la nili tu manung hello la sila su chiri si lak kep anale chu NC inut bang henia tum la bang ke la pen la anut bang henia tum la son si che thak dak son si rong ro batum phan thang mat than thepin pen alam bang ke dak mat si pang samri lo pusi matha lang la tum stamini tum rat tum la dak lokel la tum tu la tum kroi kre la pen la bang so long le lam pu thak ke klar dak klar sa pen hisap abisar long vek nangi pusi lokel la tum la pen la dak rong rap atum kaning ji ang trak pen arju dum long la sini tum hoi pen stami ning ki pung ning ke kang ang thek kapin rem nang kok ke la hendo Ramsing Terang Ramsa Pathar Pathu Khlamlong Kalitang Ramsing Terang Kesengsi Memorial Trophy Cricket Tournament kedamtang thang ni phai phoni pensi pathu pangcheng ponlo lapen pini therin phai kret sok ani bangki angdungti smi pathu ponlo North Point Cricket Club lapen ki Khoyasing Tron Cricket Club tu angbong bansi angdungti smi pathu ponlo Khoyasing Tron Cricket Club atum ke thek muchara jok bansi angdungti smi pahai pondelo angdungti pathu ponalong ali heman pen Singhason Sport Associations Amaipu angthik tisu Ramsing Terang Youth Club Amaipu Monsing Terang SDB Konchunbang Rensing Timung Sport Secretary Indrojit Terang lapenki Singhason Havar ang kangalong kedu rongasar lapenki kethe kiti tum dat tong dun si ngesen pen pachun pon Ladak Ramsing Terang arong Ramsing Team Memorial Tournament Kecheng si ke pathu andeng kibi lapen pini ke pathu bom pini final match mate angdung kiti ani both team hata digi choro lo ekdom discipline lo pathu liya team stane ako lason sport mate khela hin lage litum awsomartum oe kimiatum anse pathu nanglang ajar nanglang lasi litum awsomartum social media long Facebook along Instagram along hai ki active afante lance tum sport mate khela ajad khela do football do cricket do lapen kabaddi khela do lapen running marathon race do la 100 meter race hai le pathu nale lance tum awsomartum aprang pon bomlo bulo tangte kewangji kai kewangji eprang kewangji langke lance se me uji lapen khela pate sport hin ta khela hin stame scope do army punoi police punoi lahai ta kelong gun joche ili tum awsomartum lapen log charli ahin tame paprang du upu lance se dekho kedamtang therin phai kre pho ani Srupothar MSC consensi ke parlopon ang kangalong paklang su polling stations along AP the C lapen Congress pen pangrum pen don chokebra hini aran tu BJP long chip okdun aluhiman pen MSC sangpigadom terang pi KCC board chairman Mohan Singh tisu BJP Srupothar Mondol Committee Amaipu Silarson rongpi lapan ki BJP Srupothar Mondol Committee a party long klembang pu lapan ki Mohila Morcha atumanda chitongdun non kevangsi MLA kilig ahudbangki candidate abang pu phanlang lepin pensi BJP party pen ticket kelong atum ana phanbangki chirap chitodun pensi pahai dun bek nangsi pusi MSC sangpigadom terang pi pen labang so malong pen chuning ripon BJP है बाबा BJP जिंदाबाद कोई को Nilip chukihila angkang arong buti ponglangsu mate borpung sarthi timung arong long engdeng ke thom KSA borpung aro mhanga thegani ke talon pon tepen rong pi pensi mai phem phupon lapin konchun bang long kiri teron pensi alhi tumphan pa chini pon labang so malong sami alhi man pen KSA tiri pe konchun bang desoi teron KSA BDC amai phu raju engleng konchun bang John Lekthi KSA toklanga konchun bang advention hansi timung rong asar sarthi timung alson teron KSA amai phu arnam langpi branch atumpen chenglok rong basa pi man peng gedu ga thedim da chitong dun toklang ka charli nangji aputhak
lapen ke chingthur asaimu lapen arta ki jum hekpen raki ki dim atum phans kelang dum chari nangji lapen ki arta jum hekpen pisuk en pinan ki do tum phansmi tangton jia phansmi labang somalang smith thanchi mumpon englong arlok along ki du hawar along smi puthot borpung hawar lapen ki borlang su hawar long smi ksa aru ke sengpon thujia phansmi si 6 dan pon bonlo busi pachini pon bogojan pen rajib son rongpi Karbi Longri Abirta Israel unity long live. Israel unity long live. Arlok arat badang ki nadak bopung tarapung lapen ji langsu puni pini ho lapang sot pong langsu lapang sot dim long thong badim posi ni tum la non long ni dim bang ke la bang sot ning kan nang bong si sengbon po tarapung ke si France ki seng poi phantami ini jerai pon lo lapen haladak arat badang ka hadak kalidar sot nan ini jing ki kan pon long lo lapen lapu bolang so anat tami niltum aprang keso fislong dorapiat authority alam itu betami tinggi kan mon lo se hala dak tami pining bang pen kiseng ponji phansi netum kisi kitang pon lo si achiklo bang ke netum non mate jong pon lekela si la dong non long ni dim bang entum seng pon beko si ladak la bopung aprang aladar semen si netum lapang ke lempon po lapen dak karen na bilang posi karen samila netum PDC alalo adak sami netum memorandum hai tidampen adak la karen sami kiwan je pham netum bolipon po posi tum jingwai pon lo dak la kese France aladar tumpen en dak ro ngarat tum sami kapsosi jingwai pon lo pini Karbi Longri Abirta ban ke lanpan sikang ton pagilo do me thangme kardom